สุจีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะสัญญาณไลน์เริ่มมาแล้วนะคะทุกคนขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะใครก็ตามที่จะไปดูอิงฟ้าที่อินโดนีเซียนะคะสามารถทักหาปอเปียะได้ปอเปียะจะเดินทางวันที่22นะคะ22ตุลาคมนี้หรือว่ามันมะรืนนี้แล้วนะคะก็เดินทางไปพร้อมกับคณะ Top 10 Miss Grand Thailand นะชาร์ลอตชมพูมิมาริมาไปหรือเปล่าเดี๋ยวรอเช็คมาริมาก่อนว่ามาริมาเดินทางไป Miss Tourism หรือยังก่อนอื่นขอถามคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทาง Facebook Fanpage แล้วก็ทั้งใน YouTube YouTube นะคะเราจะเรียก YouTube ว่า YouTube เพื่อกันเราจะเรียกรูตูบเพื่อการยังไงคะลิกต้องการมาซักเคอร์เบิร์กนะคะจิบน้ำก่อนตะกี้กรีดไม่ไหวแล้ววันนี้มีคนบอกว่าไทยอินโดเช่นเคยใครก็ตามที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะปอเปี๊ยะเตรียมแจกอายแชโดว์จาก PP The Cosmetics มูลค่า599 บาทแจกไปเลย2ตลับนะคะสี Red Wine แล้วก็สี Strawberry Champagne 2ตลับนี้รวมกันก็เกือบ 1,200 แล้วนะคะนี่คือสี Red Wine นะคะนี่คือภายในกล่องจะเป็นสีแบบนี้นะคะ Eyeshadow วันนี้ปอเปี๊ยะทาสี Strawberry Champagne นี่คือสี Red Wine สี Strawberry Champagne จะเป็นสีแบบแนวนี้หวานๆแบบนี้นะคะนี่เห็นไหมยังไม่ได้ใช้เลยแล้วกระจกแบบอย่างดีนะกระจกไม่ใช่ไก่กากระจกไม่ได้ส่องตาเบี้ยวตาเขนะคุณผู้ชมกระจกอย่างดีนะคะทำมาจากทรายนะคะที่เกาะโบราโบราในมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะก็เลยจะได้กระจกที่คุณภาพดีแบบนี้นะคะส่วนสีนี้อันนี้ค่ะสีเราได้มาจากดอกบัวผุดที่บาหลีอินโดนีเซียนะคะอันนี้ไม่จริงนะคะคุณผู้ชมอันนี้พูดมั่วไปเลยนะคะใครก็ตามที่จะเชียร์ที่เมืองไทยนะคะปอเปี๊ยะมีข่าวดีจะมาบอกเดี๋ยวไว้ตอนท้ายคลิปนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้ Eyeshadow Palette เมื่อสักครู่นี้นะคะจาก PP The Cosmetics มูลค่ารวมกันแล้วเนี่ย 1,200 กว่าบาทนะคะก็แจกฟรีสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์นะคะเรามาเชียร์อิงฟ้าไปด้วยกันพร้อมไหมเริ่มจะทำการ reaction กันแล้วนะคะคุณผู้ชมเริ่มค่ะนางงามแบรนด์มาแล้วนะคะคุณผู้ชมช่วยองค์กรมิสแกรนด์โปรโมทนางงามแบรนด์นะคะทำไมปาทิ้งแบบนั้นนะลูกคุณผู้ชมสัญญาณภาพชัดไหมฮะปาทิ้งไปเลยนะคะเมื่อเจอยาสีฟันยี่ห้อนางงามแบรนด์ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะเอาไปใช้ด้วยนะคะอันนี้เป็นสบู่กันชงนะคะกันชงคือเป็นสบู่ที่เอาไว้ใช้ล้างหน้านะคะอันนี้คือจะเป็นโรแอนนะคะมิสแกรนด์ฟิลิปปินส์อันนี้จะเป็นสเปนฉันจำได้รักแร้งามมากเพราะว่าใช้อะไรคะเซรั่มรักแร้นางงามนะคะนางงามแบรนด์ก็เป็นผู้สนับสนุนใจดีอันนี้สำหรับน้ำหอมนะคะน้ำหอมมิสแกรนด์สัญญาณชัดนะคะแป๊บหนึ่งนะฉันทุกคนรอแป๊บหนึ่งไปหยิบอะไรมาให้ดูเน่คนโทอันนี้ไม่ได้ขอฟรีนะคุณผู้ชมนี่ฉันเอสมานะคะน้ำหอมกลิ่น Paris ที่บ้านฉันก็มีเหลือเอาไปว่าใครที่กดไลค์กดแชร์ไม่เอากดไลค์กดแชร์เบื่อแล้วใครที่เป็นแฟนตัวยงแบบเบี้ยแจกไปเลยนะคะอันใหม่ว่าเบี้ยไม่ขวดใหม่ด้วยน้ำหอมมากแป๊บนึงอันนี้มันมีลิคาไม่ได้นะคะลืมไปว่าโฆษณาของคุณอีวานมีลิขสิทธิ์นะคะเขาที่ได้ที่ฉันโดนคลิปเป็นคลิปสีแดงเลยนะคะเพราะว่าติดลิขสิทธิ์ของโฆษณาของคุณอีวาน International Beauty คุณผู้ชมสัญญาณถ่ายทอดสดกำลังมาแล้วนะคะ to the one and only of the most renowned international beauty pageant สวยเนาะโซเฟียโลแกน Grand International 2022 National Costume Competition แองโกลาปีที่แล้วคือสุดมากเลยนะนางเปิดฟลอร์น่ะฮ่องกงอันนี้ที่ฉันอยู่ตรงหน้างานนะคะอันนี้จัดที่โชว์ดีซีปีที่แล้วไทยเป็นเจ้าภาพยิ่งใหญ่อลังการมาก
from the Santo International ว้า Convention ว Center นึกว่าภูเขาไฟนะคะจริงๆไม่ใช่ปล่องภูเขาไฟนะคะแต่ว่าเป็นพอจัดงานที่ชื่อว่าเซนตูว้าเปิดตัวเวที Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to the National บี Costume กาเซียนะคะ Competition MGI ปี Miss Grand 2014 มา International เป็น 2022 พิธีกรในงานวันนี้ anniversary. Live from the Central International Convention คลิปกระ Center, ตุก Jakarta, Indonesia. น่าจะหายกระตุกแล้ว Miss ใช่ไหม Grand ฮะ International ยังกระตุกอยู่ไหม 2014, and I'm so happy to be your host tonight. yeah Today, we celebrate each contestant's country of origin by celebrating หายแล้ว the นะคะ national โทษ costume ทีค่ะ เวลาที่เราปอเปียกกด 68 pause แล้วก็กด play เนี่ย มันจะกระตุกนะคะคุณ with ผู้ช a ม costume associated with their geographic area and celebrating จะได้ their เห็นสีหน้า culture ฉั in นชัดๆ colorful and ว่าฉัน extravagant ปลื้ม ways. นางคนไหน The results of the สูง Best นั่งมาใกล้ National เลย Costume Award will be announced at the Miss Grand International 2022 Grand Show on October 25th. All of you can participate in the judging of this competition, so please stay connected to our online platforms of Miss Grand International to see the rules and instructions for the scoring after the show. เล่นแล้วล่าสุดปอเปียะมงไม่ต้อง Before the ขอ show starts, I would love ที่ to introduce our most special guests. First, อุ๊ย Janely Chaparro, Miss Grand International ใครมา 2013. ว้ายชนะลีมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลคนแรก Ariska Putri Purtiwi, Miss Grand International 2016. อาริสกามาด้วยนะคะอาริสกาปุตรี Clara Sosa, Miss Grand International 2018. ดิฉันเคยเจอตัวจริงนางนะคะ ที่รายการที่ช่องวันนะคะตอนสมัยที่ฉั Valentina นเป็นกรีก Figuera, Miss Grand International 2019. โอ้ my วาเลนติน่าพี่เกวรา Abina Akuabapia, Miss Grand International USA 2020. ไม่ใช่เป็นกาหน้าแล้วนะคะตอนนี้อาบีน่า And our reigning Queen Tien, Miss Grand International 2021. น่ารักเนาะเป็นคนที่นิ้วมือสวยมากวินเทียน We'd also like to include Maharani Kamala, founder of MS Glow. ทุกคนลองจินตนาการสิถ้าเกิดว่าเราใส่ชุดคนนั้นไง คนผมสั้นคือคนที่ได้ Dr. มง Miss Devia Face Lenza. of Humanity พี่ไม่ได้ไปดูหน้าเวทีหรอนี่วันนี้รับบทเป็นหน้า Miss จอ Teresa Chavisut, Vice President of the Miss Grand International Organization. รถมามีเทเรซ่าเปิดผมแล้วสวยนะ แม่แขกแต่งหน้าให้ชัวร์เลย Ivan Gunawan, founder of Dunia Mega Bangtan Foundation. เจ้าพ่อมากย้อมผมสีนี้คือกล้าวใจสุดหล่อ And มาก Nawat Itzarak Raisi, the President of the Miss Grand International Organization. เธอสังเกตไหมว่าคนอินโดนีเซียชอบใส่สีดำนะ เวลาเป็นงานแบบทางการหรืองานที่แบบมันยิ่งใหญ่ And now, ก็ are จะใส่ you สีด ready to meet all the ladies in their wonderful national costumes? ำ Well, let's get started with our grand experiences. เดี๋ยวดูตอนซีนเปิดตัวเวทีของเขานะคะ เวลาเปิดไฟ LED เต็มที่จะเป็นยังไง อันนี้คือเป็นโหมโรงก่อนนะคะ เป็นแบบฟิลแบบม่านดำไฟดาว ว้าวโชว์ไลติ้งเขาบอกว่าหน้าจอ LED สูงเท่าเปรตวัดสุทัศน์อันนี้คือคนที่อยู่ทางนู้นบอกมา ชอบการเปิดไฟล้อไปกับเสียงของดนตรีไม่เราดูส่วนสูงนางงามกับส่วนสูงเวทีนางงามตัวเท่ามดเลยดอกกล้วยไม้ร่วงภูเขาไฟประตูวิหารพรามMiss Grand Angola. Message of peace. The message of peace is a guardian imbued with the spirit of tranquility, promoting the peaceful resolution of problems between peoples and countries and an end of the wars. For the messenger, peace is important. It connects people and brings harmony to the world. A world at peace. A world of happiness, and together we can be better and prosper.
What she's wearing is an attire of peace, charged with conscience and spirit. เป็นชุดสีขาวที่มีการวาดด้วยมือ and conflicts between countries and nations. Miss Grand เพื่อ Angola. ความสันติสุขเราต้องร่วมมือกันนะคะแมสเสจเขียนแบบนี้ Miss Grand Argentina. The national costume is inspired by a tanguera, an Argentinian tango dancer. Tango is traditional Argentinian dance that for many years was only for men, but from the 21st century, and thanks to the brave women of that time who fight for the inclusion, today is dancing, singing, and enjoying all genres. ทำไมไม่เห็นโชว์เต้นแทงโก้เลย จริงๆถ้าเขาโชว์เต้นแทงโก้แบบอะไรอย่างเงี้ยมันจะเพิ่มคะแนนให้เขา Miss Grand Australia. ว้าย The pink Pikachu is one of Australia's most iconic and magnificent birds. The cockatoo represents power to guide through darkness, commitment to partnership, and the importance of the safety of one's group. This beautiful bird also represents humor, as they are known to be very social, cheeky, and loud. This stunning costume was made here in Indonesia. The bright colors reflect the bird's natural stunning features. The sparkles represent the joy and personality of the bird, and the elements of Australian nature represent the beauty of this bird's ode. Miss Grand Australia. สบู่นกแก้วสีชมพูออสเตรเลียสวยชอบการแบบมีกลไกให้นกมันเขย่าปีกได้ด้วย Miss Grand Bangladesh. A young nation born through revolution inspired by the unstoppable desire for freedom and ability to embrace culture that is the ethereal beauty of Bangladesh. The fabric has literally positioned Bangladesh as the world as the global leader of Jamdani fabric. Bangladesh become a world leader in garments, trades only at 50 years old. Taifa is the country's success and the true example of ending the war and violence to achieve independence and become a country loved for their fight for peace and garment success. Joy Bangala เกี่ยวกับการผลิตผ้านะคะอุตสาหกรรมเรื่องของการเมนต์ว้ายหัวตก Miss Grand Belarus. เต้นเยอะไป The นิดนึง Belarusian national costume is a modern interpretation. It's made of natural fabrics. The main color is the classic white, which is a symbol of purity and chastity. According to popular legend, it is thanks to this prevailing tone that the Belarusian got their direct name as a nation. The swan is a symbol of rebirth, purity, chastity, nobility, wisdom, and prophetic abilities. The outfit is framed with color Belarusian ornaments. The patterns are embroidered with a red thread on a white fabric. เสียงคนภาคคือที่ทำให้แบบนางงาม not only an ornament, ดู but แบรนด์ also ขึ้น a นะ kind of magical spell, a protective amulet, a talisman. อุ้ย Miss สวย Belarus. เหมือนส้มตำถาด Miss Grand Belgium. โร The golden bird of Belgium, or better known as the canary. This bird is kept as a pet in Belgium and was a very precious animal in the 15th century. It could only be kept by monks or kings. Kings gave this bird as a gift to their fellow princes as a sign of appreciation. The canary is characterized by its full golden color and can sing beautifully, which is why it is so popular these days. You can also find the canary in our flag. Gold of wealth like the canary. ฉันตกใจตรงที่เขาพูดบอกว่า can sing beautifully มัมดิวมาเลยนะคะหน้ามัมดิวมา The most legendary silver mine of the world was discovered in Bolivia by a humble pastor named Diego Qualpa. Legend has it that the Inca Guayana Capac baptized the Cerro Rico de Potosi as the Shima Oro, which is the emblematic symbol of Bolivia's natural wealth. The city of Potosi then became the place that contributed the most of the wealth of humanity with the precious mineral of silver.
This กระตุกอีก mineral แล้วเหรอ was called แม่ the miracle of the กระตุก Virgin ต้องกดแชร์ก่อนนะคะ or มันจะ of หาย our กระตุ Mother ก Earth นะคะ Pachamama. The legend is embodied and materialized in a black dress in blaze. The meaning of the earth Mẹ, is cái tụi painted gì đâu and lỏ? made by Bolivian hands. Miss Grand Bolivia. ฉันขอจัดการกับทางสัญญาณภาพที่ส่งมาก่อนยังกระตุกอยู่ไหมฮะ Miss Grand Brazil. In ไม่กระตุกนะ 1829, ทุกคน when the second empress of Brazil met the emperor and her แล้วมากระตุกตรงลูกสาวบราซิลโอ้มันกระตุกจริงด้วยเดี๋ยวฉันขอย้อนไปที่คนนี้ก่อนแป๊บนึงทุกคนระหว่างที่รอให้แบบมันไม่กระตุกนะคะดิฉันขอพักหายใจแป๊บนึงใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะดิฉันมีของมาแจกนะคะก็คือนี่เลยน้ำหอมนางงามนะคะกลิ่นปารีสนะคะแล้วก็ยังไม่หมดแค่นี้นะคะมี eyeshadow palette นะคะ PP The Cosmetics นั่นเองนะคะมาเดี๋ยวดูลูกสาวบราซิลบ้าง Miss Grand Brazil. โ In 1829, when the second empress of Brazil met the emperor and her husband, มา her ในชุด beauty จักรพรร was ดินีชาว such บราซิล that he fainted. After his husband and daughter Why? died of tuberculosis, she founded a hospital to treat the disease, แล้วชุดสุ่มไก่ which แล้วสามารถ still หมุนได้เลิศ exists, and fully dedicated her life to charity. The Order of the Rose was created in her honor and is awarded to Brazilians who did a ไม่แล้วลูกสาว action ใส่มง for the จะเป็นลางหรือเปล่า country. A designer celebrates a symbol of beauty, ใส่มงมันตั้งแต่ตอน loyalty, and ชุดประ kindness, จำชา and ติ 200 เป็นลาง years ไหม of Brazil's independence. Miss เราไม่ถือ Grand กันเนาะ Brazil. 2022 แล้วเราไม่ถือกันเริ่มเคล็ดแล้วเนาะโอ้ยชุดเนี้ยเจ้าหญิงดิสนีย์Miss Grand Cambodia. ชุดแบบเด็กๆชอบ Northern San Monorom coffee costume. Northeastern San Monorom coffee Coffee costume. It was made to present Cambodia's provinces of northeastern region, ว่าทำให้ which นึ is ก rich ถึง in ชุด coffee มิสแกรนด์ชล plantation บุรี and เนาะปี famous นิ for ดา its เนาะ best tasting coffee in Cambodia. The ornament and the image Ah, of the อยากกิน bull, กาแฟ which is the rare and endangered animal, รูปพิช is ชี่ the ทำให้ symbol เรา of อยากกินกาแฟ Cambodia. อยากกินกาแฟ This rarely seen bull can only be found in the northeastern provinces of Cambodia. Our goal of using this look. animal as our costume's inspiration is to showcase the rare resources that ลูกสาวจะ Cambodia ขับมอเตอร์ไซค์แล้วตอน possesses นี้ and to display our national heritage and identity to the world. โอ้ยเล่นถึงนางเล่น Miss ถึง Grand Cambodia. เล่นถึงเสียงคนดูในฮอลล์กรี๊ดตบมือ Miss Grand Canada. Canadian Jaybird, also known as the Grey Jay, Oh, is the mama. iconic bird of Canada. It was แค่ pale ตัว C gray นกมาประมาณ 5 ตัว underpants, แล้ว darker gray underparts, and gray white head. This costume is crafted from handmade look. เรื่องน้ำมันกระตุกอีกแล้วดีจะได้แบบไปดูแคมโบเดียใหม่รอบหนึ่งอย่ากระตุกให้มากนักนะคะว่าเจ้า Miss ที่แป๊บหนึ่ง Grand Canada. Canadian Jaybird, also known as the Grey Jay, is the iconic bird of Canada. It was pale gray underpants, ใครก darker ระตุก gray นะคะ underparts, สามารถกดแชร์ and ได้ gray นะคะ white จะได้ head. หายกระตุกอัน This นี้เป็นเคล็ด costume ลั is บนะคะ crafted from handmade look, a Wow, light ang nang feather, kapin, and no? decorated with rhinestones. Specially designed by Indonesian costume designer, this national costume represents peaceful Canada. and beautiful Canada. Miss Grand Canada. จดแคนาดาด้วยเนี่ยจด3ชื่อแล้วตอนเนี้ยเลิศบล็อกตาสีฟ้า Miss Grand Chile. Based on the dance Oh, Chile, costume chun of pa. celebration in honor of the Virgin of Carmen, the tune show pa, adorned with โลกดนตรีมาก fabulous turbans, loose คอนเสิร์ต hair, โลกด and นตรีมาก devotion to their patron saint. Miss Grand Chile. ชวนแบบจับมือไว้แล้วไปด้วยกันชวนแบบพี่เบิร์ดธงชัยว้ายข้างหลังว้ายข้างหลังมาเป็นแบบศาลเจ้าเลย
Miss Grand China. โอ้ Long Hao. Dragon Empress. Inspired by the elements of the legendary dragon and ancient Chinese Hanfu dress. Miss China's costume was designed by famous Indonesian designer to demonstrate the history and culture of China. The dragon, being one of China's most significant symbol, is used as the main elements to symbolize power, luck, and joy. โอ้ย The ขนมายังไง secondary อ่ะ element, ใส่กล่องอะไรมา Hanfu, is a type of traditional dress worn by powerful Chinese women during the ancient times, such as the Empress. And by combining the two elements, this costume resembles China's most symbolic traditions and power in women. Miss Grand China. ชอบสูสีไทยเฮามีมังกร Miss Grand Colombia. From Coffeeland's par excellence of emeralds and beautiful women, the costume made in a contemporary ทุกคนสา design มารถจด gives กันได้นะ life to a พิมพ์คะแนนกันมา compact ได้ skirt นะ that ฮะ represents the diversity of Colombia. Proud of its flowers and nature that อ๋อ enriches โคลอมเบีย their สวย land. The saddle parade is a tradition of the peasants who are dedicated to cultivating flowers เป็น and คนที่ she ออสเตร carried แล้ว them สวย on her มาก back with honor. Millions of flowers from her country travel the world, such as the orchid, their national flower. ชุดมีความ All เป็น these ครูเอลล่า bloom together will make a single land bloom with they will say no to war. ชุดมีความเป็นแฟชั่น Colombia. ครูเอลล่าวิเวียนเวสต์วูดเนาะว้ายหน้าสวยมาก หน้าดี Miss มาก Grand หน้าสวย Costa Rica, goddess of peace. Her costume represents the white color of peace that symbolizes the brotherhood and the banner of Costa Rica. เป็นชุดเท The พี feather represents their ancestors who left their mark of harmony that they ให้ as 10 เต็ม human สำหรับ beings โค should ลอมเบีย have with nature. Villages of the world. อันนี้มาใน It's ชุด time รา to ชิ live นี in แห่ง peace สายลม and นะ in ฮะ balance with nature. Miss Grand Costa Rica. Goddess of Breeze Breeze แปลว่าสายลมเสียดายเนาะวันนี้นางไม่ได้โชว์ผมผี จริงๆนางเป็นคนที่ผมสวยมากเลยอะผมผีของนางอะผมปู่ผมย่าว้ายพรีเซนต์เชยไปนิดนึงพรีเซนต์เชยไป Miss Grand Crimea. A griffin, a winged lion with an eagle's head, is a mythological creature, a symbol of the ancient cities of Chersonesus and Pensacopium, and in later times, the cities of คุณผู้ชม Sevastopol จด and ประเทศตัว C ไป Since 3 ชื่อแล้ว ancient อ่ะ times, protective properties ฉัน have บอกแล้ว been ปีนี้ตัว C คือ attributed ห้อง to คิง the griffin. On the coat of arms of Crimea, he is depicted as a symbol of the guardian and defender. Miss Grand Crimea. ชอบสำเนียงคนภาคมาก มีความเป็น British accent Could you pass me a bottle of water a bottle of water Miss Grand Cuba. Her costume represents Oh, the mayความเป็น essence Moulin and the Rouge, no? flavors of the Cuban culture and their African-Cuban background. Blue, red, ดูซิ and คิวบา white จะคว้า are ม the งสอง color ได้ of ไหม their flag. The red stands from the blood spilled with their independence fights. The blue stands for their sky, and the white stands for the purity of their hearts and ideology. But most importantly, this costume represents the freedom of the people from Cuba are fighting for. Today, from this stand, she represents the people from Cuba. She wants to scream with all her heart, Patria e vida freedom. ชุดทำให้เขาดูต้นขาใหญ่อ่ะ Miss Grand Cuba. ถ้าไฮคัทกว่านี้ถ้าชุดไฮคัทจะทำให้เขาดูขายาวกว่านี้ With more than 35 acclaimed beaches, crystal clear waters, pristine white sand, and exotic โอ้ coral หุ่นดีมาก reefs, Curacao is considered a โดนดี true มาก treasure in the Caribbean
as the goddess of the Caribbean Sea. Canisius Louise has emerged from the ocean to embrace her waves and the soft wind that blows. While she flows, she shares a message of peace and harmony เดิ to น the ดีมาก world. เดินแข็งแรง Let the มาก breeze caress you and she will set you free. Miss Grand Curacao. เป็นพี่ปุ้ยทิฟฟานี่เลยนางโชว์ Miss Grand Czech Republic. Magical Czech linden tree. นี่ก็เป็น Costume แบบ designer, ชุด craft คล้ายๆกับคูรู exploration, ซาวเลยเนาะ concept and styling Sam Dulce. The ชุดแบบ linden tree is the หุ่น Czech ไม่ดีใส่ national ไม่ได้ symbol. อ่ะ AT is traditionally made from the flowers, which has แต่คนนี้ many พรีเซนต์ดี medicinal กว่า effects that help in the fight against diseases. The linden tree has been attributed a protective power since people believed that it could warn off evil spirits. It was often แรงมาก planted near their home because it was believed that it แร would ง not มาก be struck by lightning. This celebrated Marina, magical Marina. national tree plays almost the main role in the famous Czech opera In the Lantern ก็ใน by ห้องดำนางพรีเซนต์ว่านางเป็นครูสอน Miss โยคะอ่ะ Grand Czech Republic. รอด ว้าย ว้าย คนอื่นตายหมดแล้ว Her national costume represents Denmark's national bird, the เอาไป swan. 10 กิโล The graceful swan is a symbol of purity, grandeur, and pride. When the swan is born as a duckling, it is small and most often not considered pretty. But when it blossoms into a large ว้าย swan, เดน it มาร์ก is สู้เขา seen as a majestic bird. The message of that คุณ bird ผู้ is ชม that you shouldn't judge a book แรง by มา its ก cover, which is a message that is very close to her and which she finds extremely ยังอึ้ง important. ไม่หายเลยเนี่ย เช็ครี Miss พอร์ตคือ Grand 10 Denmark. ชอบอินเนอร์เดนมาร์กนะเดนมาร์กคือฉันก็ Miss ไม่ยอมนะ Grand Dominican Republic. Las Reinas del Caribe is the volleyball team represented by women in the Dominican Republic. It is a team that in recent years has been undefeated in all its games. For her, sports are extremely important because through them you forge discipline, and it is a form of protest to the whole world since the aid from the Dominican government for athletes is in danger. อ๋อฉันกลัว Miss เช็ครี Grand พับลิกอ่ะ Dominican Republic. กลัวนางมงอ่ะ ว้านึกว่าจะตบนางเสิร์ฟ Miss Grand Ecuador. The Oh, national Ecuador costume ไปอยู่กับ takes the China ได้ phoenix เลย as its main figure. Ecuador and the whole world is resurfacing, จริงๆเดนมาร์กไม่ได้เบาไปหรอก from all the chaos แต่ left เช็ครี by พับ the ลิกมาแร pandemic. ง As a result of the COVID-19 virus, and that is still กลับไปตอน among ไหน us. คะ กลับไป But we are มะรืน brave, นี้เลยค่ะ strong, and we are อีก rising 30 ชั่วโมง from ก็ the ต้องไปแล้ว ashes. Fully handmade, hand-painted, and decorated with stones and crystals in สุจี yellow, นะคะ 3,000 คน gold, ทั้งใน YouTube แล้วก็ red, and Facebook นะ silver คะ colors. Its body is wrapped in หอม flames. จริงนะเธอ Wings น้ำ are หอมมิสแกรนด์ displayed ปิน like ปารีส phoenix น่ะ rising from the ashes. Miss สั่งซื้อ Grand แอดไลน์นะคะแอด Ecuador. แล้วก็นวัดนะคะ Miss Grand El ตะ Salvador. เกียเอกวา El ดอร์ Salvador's แต่งหน้า national เหมือนเป็น costume เอก is วา a ดอร์ปี traditional, ปีที่แล้ว colorful เลย concept that represents the faith of Latin America's of Good Friday, which is inspired by the making of carpets during Lent. The Catholics of El Salvador professed their ชุด faith มีความ through เป็ the น festival คริ of สต์นิ death กาย and คาทอลิก resurrection by creating Catholic cultural, Catholic multicolored Catholic rugs อ่ะ with different types of materials such as salt and sawdust. This national costume is inspired by good. โรด Miss Grand El Salvador. แต่เอลซัลวาดอร์ยังสู้ปีนางพัชรพรไม่ได้นะ คนนั้นคือสวยมากแล้วเดินดีมาก Miss Grand France. มานะ A mix of rough แฟ à ด la ของดิฉัน française, cut and corset with a layered แฟดของดิ bicolor ฉัน silk กับยาย skirt ฮ่อง and กง petticoat ปีก่อน ornament of Versailles and French can-can.
The crown and roses are symbols of royalty ชุด with ได้แรงบันดาลใจ colors มา of จาก the การเต้น modern แคน French แคนของ flag. ฝรั่งเศส To นะคะ past era, where women faced hardships and fought in their own ways of care and path for future generations. It is with this resolve and remembering past ชอบการ wrongdoings พากย์ that มา this ก dress was named as a token of freedom and peace ว้า moving ยหมุนเซ forward. Miss Grand France. น่ารักเนาะเป็นคนที่ทำอะไรก็ดูน่า Miss รัก Grand Germany. The national costume of Miss Grand Germany is inspired by Germanic goddess Freya. It's a goddess เทพ associated เฟร with ย่า love, beauty, fertility, war, ชุด gold จากเทพ representing เฟรย่า strength มี in ใครรู้จัก women บ้าง in ไปอ่าน such นิ a ยาย way. มา A เทพเฟร black ย่า bodysuit แล้วสี with อ่ะ gold สีธงชาติเยอรมันอ่ะ enhance the ว้าย beauty of King Caliburn. Miss แปลง Grand ร่าง Germany แล้ว with matching accessories and ปล่อย high มัน gold ติแล้ว hoops representing the German สาวใต้ cultural richness. เป็นลูก With ครึ่ง wings นะคะเป็นอี in กห the นึ่งคนที่บอกเปียชื่น symbolic ชอบมาก German นะคะลูก colors ครึ่ง of ไทยเยอรมัน gold, red and black to represent the freedom of the ใช่ไหม German นั่นคน people. ใต้ปะ A national costume designed คนใต้ and ปะ made by แหล Indonesian มใต้ designer. Miss Grand Germany. ชุดมันใหญ่แต่ว่ามันใหญ่แบบMiss อะ Grand ใหญ่แบบ Ghana. ใหญ่อ่ะ This costume is called the Goddess of Unity, มา Ghana inspiration from the beauty การ and น่าจะสู้ diversity and strength in unity, coming from the ND ได้ไหม country with so many different น้อง ethnic ดาว groups and tribes with distinct and unique characteristics, values, culture and นี่ language. เธอพรีเซนต์แรงมากเลยนะเธอจะมาเบาไม่ได้นะ and representation for them all. The Kente cloth teaches us that different Ghana colors ลูก and shapes can come together to form ก็น่าแอบ something หายไปนะ beautiful, making her the great nation หลังจากที่ Ghana. Miss Grand Ghana. หลังจากที่มีกระแสจากการแนะนำตัวเนาะ GHANA กันนาแล้วก็หายไปเลยมาปล่อยของในตอนนี้โลก Miss Grand Guatemala. Guatemala Viva. Guatemala Viva Uy, reflects the pingo. Quetzal, the native Mayan bird, Pingo. taking off from the majestic Nako, pyramid maduay. of the great jaguar, the iconic symbol of the splendorous Mayan city of Tikal, inspired in the true treasures ชอบ of เนาะ the อารย deep ธรรมของลา rainforest. ตินน่ะ Guatemala Viva rises from the one of the มัน still จะมีความแบบ remaining lungs of the เป็น planet ชนเผ่า and อ่ะ cradle of the ชน most เผ่ามายัน mysterious ชน and เผ่าแบ ancient บอิน civilization คา of อย่าง the เงี้ย world, the Mayan Empire. มันดูมีความแบบ This ลี้ costume ลับอ่ะ takes us back to the era in which nature showed the grandiosity and we human live along. Miss Grand Guatemala. รอดไม่ได้ง่ายๆนะการเดินอย่างนี้นะแล้วแบบปีกอ่ะ Miss Why? Grand Haiti. สีผิวเลิศ Her national costume was inspired by สี the ผิวกับสี two ชุด world คือ powers ตัดกัน that ยิ่งกว่า exist right now. Therefore, on her เฮติ national ตัวจริงส costume, วยนะคะ there จะ are ไปอยู่ images ตร of งรอบชุด wars ว่ายน้ำ and เห็นขอบ other สระแล้ว symbolic สวย images deriving from wars and discrimination. เดี๋ยวรอดู A อิงฟ้า white ทุก satin คน cape covered with image of the fall of the world, war, famine, นี่ discrimination, คือเป็น and having in the middle a sign of เป็น peace ชุดแบบมี made สั by ญ the ลักษณ์ flags นะ of คะ all countries. A shiny silver satin bodysuit, silver gilded plates, shiny silver ตัวเต็มมา boots, ลาย a ชุดกระจ shiny ก silver mask covered with the white feathers, and the rest of the body covered with paint. Miss Grand Haiti. มันดูตัดแปะไปนิดนึงเนาะมันดูแบบ Miss Grand Honduras. เหมือนลอกสติกเกอ The ร์แล้วก็แปะ national ไปนิดนึง costume is a creation of Alberto de Castro, โอ้โห inspired โอ้โห in แล้วตร two ง of ข้าม the กับชุดเนี้ย non-native tribes of Honduras, the Granifunas โอ้โห and Lenca. It's a combination between cultures, Honduras โลก forest and underseas coral ขนมา reef ทั้ง of เกาะเลย Honduras. It is made by recycled material and acrylic, rhinestones, natural stones. Miss Grand Honduras. ชุดเป็นชุดทำมาจากวัสดุรีไซเคิลแล้วก็อะคริลิกที่ใช้แล้ว คุณพระรอดเอาดีๆ แค่บอดี้สูทข้างในที่เป็นเพชรอ่ะ เอาไปเดินกาล่าได้นะชุดบอดี้สูทข้างในขอ CF ได้ไหมที่เป็นเพชรน่ะ เอาไปเดินเข้างานกาล่าได้
เนี่ยชอบบอดี้สูทข้างในอ่ะอยากได้บอดี้สูทข้างในเอาไปเดินเก๋ๆ Miss Grand Hong Kong. The national costume is called Bong Chine. This refreshing K-pop is characterized by the Bong China printing, มาใน which แบบเรียบ echoes ๆแต่ Chinese ต้องรอดูว่า culture. เรียบ As แล้ว a พรีเซนต์ยังไง popular writer, Meito is promoting modern art with traditional elements. She believes simplicity is the ultimate ฮ่องกงอ่ะจริง sophistication. ๆอ่ะต้องเป็น This ชุดแบบ Chinese คาสิโน K-pop enhance the streamlined silhouette and project certain คาสิโน oriental tournament. อาหาร It shows the special แชร์กง culture มิว of Hong Kong. กังหันล We ม bring ฮ่อง the กงต้องเป็นฟิล ingredients of นี้ the East and West together, and the chemistry occurs. อันนี้เบาไปอ่ะ Miss อันนี้จะดู Grand ไต้หวันก็ได้ Hong Kong จะดูมาเก๊าก็ได้จะดูจีนแผ่นดินใหญ่ก็ได้ จริงๆต้องเป็นแบบแชร์กงมิวเนาะ Miss Grand India. The national Why? costume is inspired by the national animal of เสื India, อ tiger. The costume represents the patterns of the tiger body, its splendid carriage Life and of spiritless Pi. grace. The combination of grace, strength, agility, and enormous power has เสือเป็น earned ก the อหรือเป tiger ล่า its pride of place as the national animal of India. Other than utmost power and โอ้ strength, แต่งหน้า tiger symbolizes ว้าย wildlife อินเนอร์ดี wealth of India. Tiger is a lethal combination of royalty, elegance, and aspiration that represents the wholesome spirit and เป็น soul สัตว์ of ที่บ่งบอกถึง India. ความซื่อสัตย์ Miss Grand ความสง่า India. โอ้ข้างหลังเสียดายรองเท้าอ่ะ Miss Grand Indonesia. ว้า Real ย is a uniquely traditional performance dance art comes from Ponorogo, Indonesia, that serves as folk entertainment, contains magical Why? elements. The rich symbolism of the Riog Ponorogo can also be seen in the Why? character of Singa Barong, Why? a fearsome lion monster with peacock feathers on its head. Why? The lion is supposed to represent Why? Check the them Majapahit king, while the feathers, his queen Asriel, tells the story about the struggle of a prince who is proposed to a beautiful princess named the mystical art of Rio. ว้าย Miss สวยมาก Grand Indonesia. ว้าย Miss รสมาก Grand เลยอ่ะ Ireland. Wearing the Tipperary Kimoji Hi. team colors, ฉันยก blue ฉันยกให้อิน jerseys โด with the กับเช็ค horizontal ริพับลิก gold จับมื bar อแล้ว across นะ the center, along with white shorts and blue socks. The Tipperary Hey, crest features the rod of cashel prominently, with the two cross harness and the คุณผู้ช football ม below. Kimoji Czech is an Republic Irish stickball team sport played by women. ตุยไหม It is the female version of หรือยังไม่ตุย curling. It all begins in the early Czech Republic ตุยให้อินโด 1900s when ไหม women talk about wanting to learn the sport in แร order ง to มากอินโด distinguish นีเซียมาแซง themselves from curling, โอ้ย which กราฟมา was ชัน only ในตอนนี้ practiced ลู by ก men. Women called their game Kimoji, now played by เกิน 100,000 ไป women ปะ in Ireland and worldwide, largely among Irish อินโดนี communities. อินโดนีเซียคือแบบ Miss Grand Ireland. Miss Grand Italy. The concept of this dress would be Top 5 more แล้วนะ aimed อินโด at the Mediterranean diet, given that the Mediterranean diet ไม่ is based on the แล้ว three ก็อินโดมา colors. แนวเนี้ย That is a nutritional model โคลอมเบีย inspired by typical diet of the populations of southern Italy. Overlooked แป๊บนึงนะขอเบาเสียงภาพแป๊บนึงไม่แคมโบเดียตอนแรกอ่ะเรามองว่าแคมโบเดียคือท็อป 5 มาโดยตลอดนอนมามองเพราะนางเป็นคนที่ต้านบราซิลได้แต่พอแบบอินโดนีเซียมาล่าสุดคืออินโดนีเซียสามารถแย่งที่แคมโบเดียได้ไหมพูดเรามายังใกล้แล้วหันตัวไอนะค่ะแม่เจ้าอันนี้เป็นชุดผ้าไหมอิตาลีดูออกเลยนะฮะอ่ะก็นางก็เป็นมิสอิตาลีนี่นะเอ๊ะคุณพระแต่เอาแค่ชุดประจำชาติก่อนอินโดนีเซียหรือเช็กริพับลิก on plantations. ฉันให้สองคน The นี้ enslaved women during those times were well known to wear a reddish, lightweight fabric Jamaica. called bandana. The headdress Ui, is a น่าสวย traditional เนอะ hand-woven basket that's made from coconut leaves and dried bamboo.
This costume represents ชุด the มาจากไม้ history ไผ่ of นะ women คะแล้ว who ก็ fought for their ก้านกล้วย freedom. Hence, it's a symbol of power and liberty. Miss Grand Jamaica. อุ้ยหน้าสวยคิ้วโก่ง Miss Why? Grand Japan. เจแปนชอบ This มา costume is inspired by ชอบ the มาเป็น crane, ชุด which is one of the แปลงร่าง symbols เนาะ of เจแปน birds in เนาะ Japan, and also from the Japanese origami culture. The black color ชุด gives ได้ the มาจากการ meaning พับ of กระดาษออริ darkness กา and มิ the damage of war. The white color symbolizes peace and purity. อ๋อเป็นนกกระเรียน The ที่เรา pink ชอบ expresses พับกันตอน love and เด็กเธอ affection. นึกออกไหม In the performance, the crane bird will be ที่เวลาเรา born ไปเยี่ยม from the ใคร egg, เพื่อนแล้วเรา and ชอบ it พับนก shows กระเรียน the กันนะ importance of connecting life. She hopes her costume will deliver the message of peace with Japanese ชุดพันกันละ culture. หนึ่ Miss ง Grand Japan. แต่ฉันยังว้าวน้อยกว่าชุดหุ่นยนต์เมื่อตอนปี 2020 อยู่นะชุดหุ่นยนต์ 2020 คือที่นะของญี่ปุ่นนะสู้ตายนะสู้ตายหน้าเทาก็สู้ตายลูกเปลี่ยนเบอร์รองพื้นนะลูก Miss คุณกีริม Grand Korea. The design is a Lord, court dress Miss worn Grand during Korea. the Shoshan แต่ dynasty ฉันจด in ให้ Korea. Yellow clothes have been worn Japan since the ค่ะ Korean Empire. It is a hairstyle worn by the queen or crown princess when she wears robes and has a dignifying อินโด appearance เท่านั้น or แม่ภาพมัน appearance. ติดตา Miss Grand Korea. เดี๋ยวเราดูมียังไม่ได้เห็นเหมือนกันนะคะที่ฉันดูแค่บางช่วงบางตอนก่อนหน้านี้ เพื่อความสนุกเราต้องแบบว่าคิดซะว่าเหมือนยังไม่เคยดูนะคะคิดซะว่าเหมือนยังไม่เคยดูต่อให้เราจะดูมาแล้วก็ตามโคเรียมาในชุดแบบเห็นแล้วอยากกินอาหารเกาหลี Miss Grand Laos. ว้าว Mani เห็นลาว Kwan. It is inspired by the ceremony of Basi Sukwan. It's a Lord. symbol blessed which gives Lord, pure Basi spiritual to Sukwan. everyone. It is an exquisite Laos traditional that shows the preparation of our traditional ชุดดูเป็น ceremonies ลาวเล since ยอ่ะ ancient times until present. The mark bang is the main element in the ceremony, symbolizes the abundance fertility. The pure white cotton for bracelets, perfect boiled eggs, and เป็นสายสิญจน์นะคุณผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆน่ะ Laos whiskey, which brew from Laos sticky rice. Miss มีข้าวเหนียวลาวด้วยแต่ที่เห็นเป็นเส้นๆตรงปีกอันนั้นคือสายสิญจน์นะคะ ในพิธีบายสีสู่ขวัญมีคอนเซปต์นะชอบให้ทาปากสีนี้ดูเป็นตัวแม่ Malaysia. Malayan tiger story. This Siya national costume is the Why? national animal of Malaysia. Malayan tiger, or commonly known as ไปอยู่กับอินเดียได้เลย Harimau มาเล Malaya. เซีย It symbolizes bravery and strength among Malaysians to bring about power, มีเสือ energy, 2 ตัวแล้ว protection, and illumination of the people. It is a national icon of Malaysia and Oh. can be seen everywhere. From โอ้โห Malaysia's แบกเสือ coat โอ้ย of มีเสือ arms, ขาวอีก national athletes, to the แม่ emblems of government, private institutions. By incorporating the แม่ tiger meaning into our lives, Malaysia conjure its แม่ spirit มัน of อายุ being อายะมากเลยนะแม่ nation. Miss Grand Malaysia. โอ้ยมีเสือข้างหลังมีเสือข้างหน้าโอ้ยเป็นดูอ่ะปีกก็จะเอาเสือข้างหลังก็จะเอา Miss เสือข้างหน้าก็ Grand จะเอา Mauritius. The dodo is a Why, significance Lord? of Just hope Sparrow. and resurrection, as it is one of the most renowned extinct creatures due to its symbol of resilience. Its extinction is Sadu less ilaw than a lang. century after its discovery, through to light the question ilaw of lang, human eh. engagement in the Ay, extinction tinanakan. of the entire species. The dodo serves ฉัน as ชอบคอนเซ็ป vivid ต์ของ reminders Mauritius of Mauritius what คือ may เป็นเกาะ follow ที่อยู่ when ใน mankind violate nature's delicate ทวีป balance. แอฟริกา For better or worse, the imprint of the dodo ดังนั้น stands as ก็ a จะเล่า lesson for the ชุดนี้ก็ present จะเล่าถึง and การ a ค้น warning พบเกาะ for มอ the ริเชียส future ใน of สมัยก่อน humanity's interaction with the planet and its เฮ้ย species. เฮ้ย Miss Grand Mauritius. อุ้ยมีเรื่องมีราว เป็นเรื่องเป็นราวอยู่นะ Miss Grand Mexico.
The typical attire is inspired by the ritual of Totonac culture, being รางวัล one ออ of สการ์ the ต้องเข้า dances มอริเชียส that, นะ due to the great part of the mystery, mysticism, and beauty that frames the ceremony, is directed to invoke the god of rain Mexico. and fertility, อุ๊ยหมุน crowning the หมุน suit five line, four representing the four elements water, กลางมือก็ earth, ไม่ได้ เดี๋ยวจะ fire, ชน air, กับ and ที่ the มันหมุ fifth น represents the sun. Thus, her clothing is made up of red shorts that symbolizes blood and mantillas, the last quarters and first quarters. Her white blouse represents purity. ให้มอริเชียส With เรื่องของการพรี ribbons เซน of ต์นะ different colors as a symbol of the rainbow. The plume is decorated with มาเลเซียนี่คือแชมป์ของความ of the universe and the moon ทำชุดให้นางงามแบบ ตั้งแต่ Mexican ปีที่แล้วแล้วเนาะ tradition มาเลเซีย due ก็ to its ชุดใหญ่ที่ demonstrations สุด and admiration is catalogued as a living and ปีนี้ก็ ancient ชุดใหญ่ cultural wealth of Mexico. Miss Grand Mexico. มาเลเซียมีเจ้ามาเป็นเรื Miss อ Grand Mongolia. Northern Mongolian princess. เจ้าหญิง Her ของเรา national นะคะ costume แอเรียล was inspired คน by นี้ the พี่ image ฟ้า of Nawanlov Sangin, พี่ฟ้า the last แอบชม official ว่าน่า queen รัก consort of แอบชมว่าตัวจริง Mongolia, น่า who รั was ก executed ดู in สิว่า May นางน่ารักจริงไหม 1938 during the repression in Mongolia, which resulted in the massacre of a huge number of the ดูมี population. ความเป็นเจ้าหญิง The เจงกิส image ข่า of น the นะฮะ Mongolian queen was inspired by the director of the film Star Wars, George Lucas. Therefore, the prototype of Queen เจ้าหญิง Amidala เจงกิส was ข่า the น last queen เลิศ of Mongolia, Nawanlov Sangin. The film features the passerby, the costumes, and the fate of the queens. Miss Grand Mongolia. พรีเซนต์เบาไปนิด โอ้ยข้างหลังจะต่อยหนูแล้วลูก The Mapiko dance is always linked to male Mozambique initiation rites and is the most important dance of the Makondas. วันนี้นะคะ It ดิฉัน uses เคยไป masks ถ่าย with รู the ป same กับอิง name. ฟ้า This dance เซล is ฟี่ very กันร่วม important เฟรม in ด้ the วยกันนะ lives คะ of คน the นี้น่ารักนะ Makondas of Mozambique. With an ฉันเจอ hour นางที่ of The Semi-Duck mystery Bari and นะคะ secrecy surrounding ตัว the เอ็มนะทุกคน preparation ใกล้จะ of ถึง the ไทยแลนด์ mask ละค and รึ่ง the ทางละ dance itself. For example, Why? it is important that the identity Why? of the คนนี้ dancer present is ดี not known. For the dance, a young man รอด masquerades ชอบ as คน a ซัมบิก man พรีเซ or น an ต์ animal wearing clothes ชอบคน and สู้ตาย wearing อ่ะ a mapiko mask on his head. There are several steps ใช่ that the dancers performs, always in tune with the music of the drums, presenting a kind of theatrical staging รอด which enchants รอด and entertains all อุ้ยข้างหลัง watch ข้างหลัง after an ecstasy ข้างหลังคือ of มี activity คุณ on ทุก the ค part น of the มีมาแล้ว dancer. An enactment of chase and escape ensues แรงมาก between มี the ใส่หน้ากาก dancer มา and เล a ย group of villagers. Miss Grand Mozambique. มีแบบเปิดเท้าด้วย Miss Grand Myanmar. Queen of Myanmar. Myanmar is a country with a very unique culture and there are Rashidi many Myanmar. ethnicities. This is a dress that Why? symbolizes Present Myanmar Lord. perfectly. The ส first มกับ set ที่ was เป็นครู made into สอน Burmese puppet set นาฏ and ศิลป์การ presented รำนะฮะ with a puppet dance. And there is another อันนี้เป็น set, การรำแบบ the เมียนมาด้วย Queen นะ of Myanmar, that gathers everything about Myanmar in รอ this ด set, decorated with crystals, creating a beautiful shimmer to Mimi, make rod everyone ma. to see the beautiful of ว้าย ethnic มี culture. Miss Grand Myanmar. จบการประกวดนี้ก็คือเปิดโรงเรียนสอนรำแบบเป็นเรื่องเป็นราวได้เลยลูก เปิดโรงเรียนนาฏศิลป์ได้เลยมีเท้าเปล่าด้วย แล้ว4 ชุดคือเทพมาก4 ชุดเขียว เขียวแบบ Miss เขียวตะ Grand ไคร่น้ำ Nepal. Danfei. Highlighting the untapped ว้ายขน potential ลุก of มี younger อ่ะ generations. This กดเมียนมาก่อน Danfei costumes has been put together by creative youths in Nepal อ๋อ using ฉันจด locally ตัว M อ่ะ available resources, ประเทศที่ featuring the ที่ทำได้ majestic ดี Danfei, จนต้อง the จดตัว national M เนี่ยฉัน bird จดไป of 3 ชื่อ Nepal, แล้ว a symbol of peace, ส่วน beauty, ตัว and 4 ฉันไป harmony. จดไป4 Nepal believes the vibrant colors of the Danfei reflects the unity of the multi-ethnic
multilingual, and multicultural diversity in the ว้ายเจ nation. เปามารอง The เท้าแบบ hand-painted cape attempts to embody life in mountains. ว้าย where รองเท้า the ทำให้ชุดดูไม่สวยอ่ะ with glimpses of Buddhist stupa and cattle gazing. ว้ายรองเท้าไม่ได้เลย welcomes happiness by extending wings and ร dancing อง to เท้า the ควรเป็น rhythm บู of ท nature. Pouching has left Danfei endangered. Miss เนี่ยอย่าง Grand เงี้ยสวยพอ Nepal. ครึ่งตัวสวย รองเท้าจะทำให้เธอทำคะแนน Netherlands. We are one, worn by the Netherlands. It seems เนเธอร์แลนด์ชุดมีความเป็นอาซาว่านะ like broken ชุดมีความเป็น pottery อาซาว่า and cannot be อาซาว่า fixed. ที่แบบ But we can reuse อา the ซาว่าที่วาง broken ขาย pieces อ่ะ for new creations. อาซาว่าที่มี Bring ที่เราหา artists ซื้อได้ใน together ช็อป and ที่ new purposes พารากอน can be เอ็ม created. พอร์เทีย We are เอ็มโพเรียม one, ประมาณเนี้ย created by Dutch Indonesian designer and Dutch artist. The dress which completes this national costume is by Bali-based designer. Try to spot the sparkles of hope for a new future as one. Miss Grand Netherlands. Miss Grand Nicaragua. นี่การากว่า The design is a tribute to the passion and love that Nicaraguans have for ชุดเบสบอลเหรอ which is born from the streets, neighborhoods, stadiums, and in the big leagues. This suit is an inspiration ช from อบ the เนอะลา official ตินนี้ uniform of the national ลาติน baseball แม่คือ team, เป็นเทพเจ้า which results ชน in an เผ่า original, อินคา ชนเผ่ามายันก็จะเป็น and แบบ fanciful กีฬา design ไปเลยเนาะ that reflects the great เหมือนโดมินิกันเนอะ achievements that have โดมินิ been กันก็เป็นลูก proudly worn วอล both เลย์บอล nationally and internationally with representative elements of this sport that complement it as part of its aesthetics. Miss Why? Grand Nicaragua. เหวี่ยงแรงมาก Miss วงสวิง Grand Nigeria. แรงหวดแรง Oya and Ola. The Why? warrior goddess costume Lord. is inspired by the strength that the Africans see เนี่ย and feel spiritually in the เป็นแอฟริ Nigerian กันแรก goddess, ที่ฉันรู้ which สึก are ว่า the ชุด two ดูเต็ม strongest มาก goddesses of fertility, virility, and morality, both from the southwestern and southeastern part of Nigeria. The costume is a combo of an ensemble ว้าย of แต่งหน้า different สวย colors of leather, feathers, mesmerizing beads, detailed mermaid-inspired and arranged feathers Mesmerizing on ชอบ the การใช้ headgear, คำพูด wristbands, ของ voice ankle over band, thigh band, hand embellishment with cowries, feathers, beads, and accessorized ใช้ขนน short กลูกปัด asymmetrical front and flowing trail leather back skirt. Miss Grand Nigeria. โรด Miss Nigeria. Grand Pakistan. Created by Indonesian designer. Miss Grand Pakistan's costume. คนนี้ใช่ไหมที่หน้าสวยๆและตาสีฟ้า to the empowered woman who uses her voice to represent the voiceless under any อ่ะชุด hardship. มีแมสเสจแล้ว Miss Grand Pakistan. Her national costume represents her unique feminine power of ว้าย using her อ่าน voice ไม่ through ชัด music so that all women are Educate heard, is a- raising โน้ตถือให้คนดูอ่านหน่อย for เนอะ marginalized population in educational and medical communities through her non-profit หงุดหงิ Music ด for จู่ๆก็หงุดหงิดว่ะ MRRACLE, which is an acronym for มาเอลูก Music หนู Inspires, Reaches, Accepts, หนู and Captures Equally. ชุดหนูแมสเสจมี Miss แมสเสจ Grand หนูต้องหยุดให้คน Pakistan อ่าน ไม่อ่านละหงุดหงิด Miss Grand Panama. The gold of the hills burns. The Miss volcanic Grand massive Panama. is the ชุดแบบ inspiration for this fantasy. El oro de Cerro Quema, ชุดมีความเป็น guardian of its คุก treasures. บายผัก Mother ปรับ Nature อากาศ takes the มาก form of a woman with a fine selection of materials, an infinity of Swarovski's crystals in the form of tears. รู้เลยว่า Dressed in ใส่ gold แล้วแบบ with ไม่ its สบาย 16 อ่ะ flower-shaped brooches, meters of braids, and beads and crystal in ว้าย golden ชุดแบบสวย tones มาก cover the gold placed entirely by hand. ทำด้วย Miss มือเลย Grand Panama. ว้ายชุดสวย เป็นสีทองเฉดที่แบบหายากมาก ทองสีอ่อนๆน่ะ สวยมาก Miss Grand Paraguay. Inspired by the Paraguay, First Lady Paraguay. of Paraguay in times of war in 1970 against Argentina, Brazil, and Uruguay.
wife โอ้ of the แล้ว national แล้วพอ hero มี and ร่มมันเข้ากับ president ฉาก Mariscal LED เนอะ Lopez until his death, ดอกไม้ who ร่ว was ม an แล้วก็กาง important ร่ม reference of the Paraguayan society of that time. ปาราเก Miss เนียน Grand Paraguay. พารากเวเนียนเนาะชุดมีความเป็นสเปนเนาะเอสปานยอลมากซินยอริต้ามากปารากวัยก็เคยได้มงมาแล้วใช่ไหม The golden bird comes from the Mochica culture. It has a ปานามากับเปรูอยู่ด้วยกันได้เลย and was กองเฉด believed เดียว it กัน had supernatural powers. The story says that the sun would reflect as the bird ว้าย spread ชุดนี้ its สวย wings and would bring ชุด good นี้ fortune to those who gaze at its flight. This ชุดนี้ติด golden 1 ใน 5 creation ชัวร์ is ถ้า made with ถ้าปีนี้ recycled มีท็อป 5 ชุดนี้ materials, ติด 1 ใน and 5 it ชัวร์ represents the richness of the Incas culture and the รอ freedom of the Peruvian people. ชอบการแบบ Miss มีว้าว Grand แฟกเตอร์ให้เราได้ว้าวอีกเรื่อยๆแล้วรองเท้าบูทสวยมากรองเท้าบูทบียองเซ่มากว้าชุดนี้ไปเมดกาล่าได้เลยอ่ะงานเมดกาล่าของนิตยสารโกที่นิวยอร์กอ่ะ Miss Grand Philippines. ว้าย First Queen, Unang Reina. ตัว P The ก็คือ first เป็น queen สี was ทอง created 3 to คนมา honor the ฆ่ากันอะ legacy of Pura Villanueva Calao, who used her fame to fight for women's Roanne, rights and Sue become a House. feminist pioneer, leading the campaign for women's suffrage in the Philippines. ชุดนี้ไม่ It ต้องมี also หางปลาก็ได้นะ introduces ข้างหลังอะ contemporary audiences to the original Pinay beauty queen, who created a new prototype for the modern ว่านางพรีเซน Filipino. ต์ไม่ถึง It was a set of diverse elements that was part of her journey to be the first queen of the Philippines as she won the ร Manila องเท้าเดิน Carnival ยากอ่ะ Queen สง of the สาร Orient in 1908. Miss Grand Philippines. นางพรีเซนต์ไม่ถึงอ่ะเอนโดเข้าใจว่ามันมีหางปลาเป็นอุปสรรคอยู่แล้วปีกก็คือตีกับแขนนางไม่หยุดเลยนะ Miss Grand Poland. ชุดไม่ช่วยนางเลย The Miss ฟิลิปปิ Grand นส์ Poland ส่งกำลังใจ 2022 ให้ national นะคะ costume is ปีนี้นี่ inspired ว่า by ฟิลิ the ปปินส์ traditional อาจจะ regional ไม่เข้ารอบ Highlander costume. หรือ This ไม่ก็จอด costume แค่ is ท็อป popular in 20 the south of the country. It is a two-piece long red dress. It is decorated with material with Highlander patterns and flowers. The แต่ถ้า outfit ปีริม is ทำดีก็เข้าสิ complemented by accessories and jewelry made of red beads, which also appear in the regional costumes. It is a modern เอาไม่ version อยู่ of the ใช่ traditional เอาไม่อยู่ folk costume prepared ชุดนาง especially for the ชุด Miss นางอะ Grand มันมีเครื่อง International. ไม้เครื่องมือเยอะอะ Miss มันมีคา Grand ถา Poland มันมีปีกแล้วปีกอะไม่ใช่เป็นปีกแค่เกาะไหล่อะมันเป็นปีกตั้งแต่หัวลงมาตรงต้นขาเล Miss ย Grand Portugal. มีหางอีก The national costume is all about the Tagus Memphis, called Tajis, and popularized by our greatest poet and father of the Portuguese language, Louis Vaz de Camões, our Portuguese Shakespeare. He wrote the national epic Os Lusíadas back in the 16th century when these mythological creatures living in the Tagus River would inspire him to write down the biggest achievements of the Portuguese people regarding the conquest of African colonies and some in Asia. Camões asked the Memphis for protection and strength. 450 years later, they're protecting her. Therefore, she's wearing this reference to them. ต้นๆน่ะเขาชื่อประเทศอะไรนะ Portugal. คิวบามาดูว่าเวลาไฮคัทน่ะวันพีซต้องไฮคัทอย่าง Miss นี้ Grand Puerto Rico. El Junqui is one of the smallest Wow. forests in the national forest system that Aura, is may more mot ma. biodiversity than any other forest Aura, and is considered oneเป็น of แม่ the มด three แต่เป็น natural แม่มดที่ wonders ส of วย the อ่ะ world. The flamboyant tree, recreated in this dress, นั่น is คือ celebrated Magnificent นะ as a คนเนี้ย major iconic image of Puerto Rico.
The Puerto Rican parrot is one of the fauna โอ้ that โห inhabits ข้างหลัง the forest ข้างหลังแรงมาก to ข้าง the หลังมาเป็นรถเลย archipelago. Our small coqui is a very popular creature throughout the island. When Puerto Ricans want to express their คนนี้ nationality, แบบ they say, "I'm from here สวย like แบ a บเชิด coqui." เชิด สวย Miss แบบ Grand Puerto Rico. มาเลฟิเซนต์น่ะออร่าแบบแม่เลี้ย Miss งใจร้ายอ่ะ Grand Russia. Luxurious and graceful. In her image, the participant captured a gold sparkling beauty. รัสเซียตัวจริงสวย White is มาก the นะ color คุณ of ผู้ชม trust, purity, sincerity. รัสเซียตัวจริง The เหมือน light tones of the costume embody เหมือน all the Charlize beauty of Theron nature and the Siberian forests, the air ringing in silence and incredible icy landscapes. But even the most persistent ice can be melted by our participant with her radiant smile. Miss Grand Russia. เสียดายน่าจะเก็บผม ใส่หมวกน่าจะเก็บผม Miss Grand Singapore. อ๋อ นางไม่ได้มาเป็นรถ As Singapore commemorates the Merlion Golden Jubilee this year, the Merlion Singapore นะคะ skyline sits along the famous Singapore River that carries emblems of folk tales, like the และนี่ก็ Merlion พอๆกับ and มาเลเซีย statues เล that ย pays tributes เอา to อะไรมาให้นางงาม immigrants แบก and กันเยอะ tourists แยะ who contributes to Singapore's success. มีทะเล Alongside มี its historical Merlion conservation is the futuristic Marina ตึก Bay 83 Sands, อ่ะ the skyscraping Singapore Flyer, and the pioneering Gardens by the Bay. It is a testament to Singapore's rapid modernization, adaptability, and a celebration of harmony and culture. This truly is home. สิงคโปร์ where โล the ก river จริงๆอ่ะ ถ้า always ทำเมอร์ไลออน flows. บนหัวใหญ่ๆก็คือ Miss จบ Grand Singapore. มีปลาสตาร์บัค Miss อีกด้วยนะ Grand South Africa. The king protea is South Wow, Africa's so national I- flower. Team South Africa wears the protea, which represents diversity. จ South ริง Africa สิง is คโปร์ก็ known เย as อะไป the นิดนึง Rainbow สิงคโปร์ กับ Nation. มาเล We เซียนี่ have คือ 11 official languages, คิดเยอะไปนิ many ดนึง different cultures and religions. We stand for transformation, courage, and adaptability. We, as South Africans, South Africa stand ตัวจริง together สวยและ to สูง overcome มาก hardship ทุก and ค all น challenges that we face. ถามว่าในทวีปซาอุแอฟ We ริกาดิฉัน have ชอบใครดิฉัน individuality. ชอบ The protea will always ชอบ catch ซาอุแอฟ your ริกา eye, whether it's ชอบไนจีเรีย nearby or even surrounded by ชอบกา roses. นา Even though we are one แต่ nation, กาน่าเหมือนแบบ one แผ่ว team, ๆ we are ล still งไป our own individual person. Miss Grand South แป๊บ Africa. นึงนะแม่ฉันไลน์มาบอกว่าแม่ฉันถึงกรุงเทพแล้ว แม่ฉันไปเที่ยวญี่ปุ่นมานะคะ The Drag Queen Gala is one of the most สเปน well-known spectacular shows of the ว้าย Canadian รองเท้า Carnival, where the fantasy รองเท้า of the แรงมาก costumes is mixed with the talent รองเท้า of แบ the บ dance. ไทรอัมคิงด She อมมาก brings you the presence of her land, มาในชุด the Drag Canary Queen อะ Islands. Miss Grand Spain. ว้ายแรงมาก เป็นฮาโลวีน เป็นเจ้าหญิงฮาโลวีน ว้ายชุดสวยให้แค่ชุดนะให้แค่ชุด ถามแม่ก่อนคืนนี้แม่นอนโรงแรมไหน Miss Grand Sri Lanka. ศรีลังค่ะ ว้าย ต่อไปไทยแลนด์แล้วคุณผู้ชมเห็นอิงฟ้าไหม that consists อิง of ฟ้าอยู่ตรงซ้าย pride ด้าน and ซ้ายมือ virtue, ตรงนั้น red with a touch of violence from a golden flame. Her รองเท้า costume โหด carries มา the ก Sri สำหรับ Lankan สเปน traditions, worshipped from all three รองเท้า worlds คือแบบ with virtues of เลี้ยง royalty. ปลาได้อะ She wears เลี้ยง the ปลาเลี้ยง crown กุ้ง that แม่น้ำ bears ได้ the อะ tooth of a Buddhist god. Engulfed and wrapped around by a snake ว้าย god, ชุดใหญ่ she wears มาก the crown that is beacon of light of all its seekers. งู The อันนี้ชุ cultural ดงูศรี norms ลั of ง a กานะ snake คะ tribe and a demon tribe combined together. ชุดนี้มีงู Immorality shows it throughout the cosmos from this planet งูแบบ to the universe. Miss งู Grand จง Sri อางอะ Lanka. มางูกับลิงต่อมาเป็นลิงแล้ว ปีนี้มีหมดนกลิงเสืองูว้ายเสียงกรี๊ดคนในฮอลล์ Miss Grand Thailand. Hanuman Thai boxing.
Muay Lopbuli is the art of magical fighting, full รอ of ด charm with รอดวิ่ง gestures, วิ่งวิ่งวิ่ง elegant ว้าย style, ระวัง but ล it บ hides ร aggression, อด intelligence, and power behind the story. The น้อง designer กันลง has มาเล่น chosen มี to อินเทอร์แอคคน broadcast ดู this Thai national costume through Thai boxing dance, with Kom as a medium for ชอบ disseminating มี the ดีมไฟลงให้ integration เห็น of ตา science and art of Thai culture from the past to the present as well ว้า as bringing ย up รอดอินเนอร์ดีมาก a character that is related to Muay Lopbuli as a strategy in presenting the national costume เดี๋ยวดูตอนท้าย creatively ทุก to คน the จับตา eyes ดู of ตอน the ท้าย world. นะ Miss Grand เขาจะเอาอิง Thailand ฟ้าบอกว่าเอาหมัดไปชกกับพื้นด้วยควงหมัดชกกับพื้น ไม่รู้ว่ากล้องตัดทันหรือเปล่า Miss Grand Turkey. กล้องตัดไปที่ The เทอร์เกี name ย of the ก่อน national costume is Belly Dancing ดี Queen. มาก It represents the ไม่ typical จดได้ dance ไง of อะ Turkish and Arabian ไม่จดได้ women. ไงพู The ด costume is purple with a long skirt มีใคร and ไม่จด veil. นะ มี Miss ใครไม่จดนะ Turkey. ว้ายว้ายว้ายเทอร์กีว้ายเทอร์กีเทอร์เกียโอ้ยเทอร์เกียก็สู้ตายรอดระบำหน้าท้องไปเลยให้เขารู้ว่าเราเป็นสาวตะวันออกกลาง Miss Grand Uganda. Blossoming คน Tales. นี้มาใน Her national costume Look is up, no? a symbol of blossoming tales of unity and empowerment of women, plus the world to embrace diversity. ว้ายคนนี้คือ Strong แอฟริกัน work จ ethic, ริงๆอะ professionalism, มองจาก and ดาว above พลูโต all, ก็รู้ว่า fight wars of นี่คือแอฟริ domestic กัน violence that are ว้าย rampant ชอบ not only in her country, Uganda, but the entire world. It's an epitome of spreading your เธอเกียร์ก็ wings จดนะ super high to fly and take up spaces in arenas where women voices haven't been heard before. เธอเกียร์ Together, ชุด as a นางดู force เรียบๆนะตะเกียร์ worldwide, ชุด we สีม่วงอะมัน blossom ชุด and แบบ tell tales of unity ชุด and สั่งซื้ออะ harmony. เธอเข้าใจป้ะสั่งซื้อออนไลน์อะแต่การพรีเซนต์ของนางคือแกรนด์ Miss Grand Ukraine. ยูเครนตะกี้ตัวอีฟ้ามา Purity คนดู and ทะยานไปถึง protection. แบบ Blue's 3,000 เกือบ iris 4,000 on คนนะ energizing yellow ขอบคุณทุก dress. คนด้วยนะฮะ This national colors completely means unconquerable spirit of the Ukraine people. แล้ว Miss ยูเครน Grand คือ Ukraine. รอดนางก็เลิศของนาง แต่ถามว่าตอนเนี้ยเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟัง ฉันเคาะ1 2ฉันได้3 ประเทศ 3 ประเทศที่ดีที่สุดนะ Miss Grand Why? United Kingdom. 150 years at the Royal Albert Hall. Inspired by the famous British Hall monuments, Royal grace and beauty, ที่อังกฤษมาเลย the United Kingdom wears the Royal Albert Hall with pride, Royal celebrating Albert its Hall, 150 years anniversary. In addition to Why? Queen Elizabeth II's treasured and protected royal animal. This iconic venue in British history is home to hosting the โชว์ Royal ความสามารถพิ Ballet, เศษ classical composers, live TV, and Why? much more. เดินยังไง Miss โอ้ย Grand United Kingdom. เดินยังไง ว้าย คือต้องตัดเล็บ เท้า ว้าย เช็ครีพับลิกลูก หนูต้องยอมยูเค Miss แล้ว Grand United States of America. Happiest place on earth, Oh where my. all are welcome. Disney represents joy and dreams for people all over the USA world. Disney is owned by and USA originated เหมือนเป็น in ปาร์ the ตี้วัน United เกิด States of America. Tinkerbell is the light that flies over the Disney castle and has in the intro ชอบ of การทำปี every กนะ Disney ใหญ่ film มาก for over 67 years now. The United States hopes to bring by providing a happy and welcoming space to all people รอ in all countries. รอ May การ the magic การ of เอารถเข็น Disney มารถ encourage เข็นแบบ peace and touch รู้ your เลยว่า heart คือรถเข็น in the ที่อะแดป form มา of จาก youth ที่ that ห้อย is ใส่น้ำเกลือ inside all of us.
Miss Grand United States of America เกลียดการเอารถเข็นมานางเขินตัวเองด้วยนะนางเขินตัวเอง เกลียดการ Miss ที่นางเขินตัวเอง Grand Venezuela from the workshop of the Venezuelan designer a majestic fantasy costume called Liki Liki, the jewel of Venezuela, is presented a jacket that from the cut and the waist unfold a beautiful belt skirt simulating our plain Leonardo skirt due to its width and tight pants to the body, stylizing the silhouette of our queen. It is made of butter-colored silk, fiberline, and thick stress.The upper part embroidered with a beautiful gold work by George Whittles, and its lower part embroidered with thousands of silver crystals, complemented by a hat and a whip that match the true jewel that represents this typical costume. Miss Grand Venezuela ชุดนี่คือปักทั้งหมวกบูทแล้วก็ Miss เสื้อกั๊ Grand ก Vietnam.The costume, bamboo paper, is inspired by art painting from Hue in central Vietnam, which using paper pressure on bamboo paper to create a sophisticated ชุด masterpiece. ทำจากกระดาษ The เยื่อไผ่ harmonious combination between traditional materials and modern art has made bamboo paper become popular thanks to its proximity to folklore, meticulous processing, creative but also novel. The artist helped the paper escape from its status as a background, becoming an independent artwork, along with using bamboo images, a symbol of the indomitable will of Vietnamese people. Miss Grand Vietnam เลิศแต่ยังไม่ว้าวอ่ะมันเลิศแต่มันยังไม่ว้าวเธอนึกออกปะว้ายว้าวก็ได้ว้ายหมุนได้ด้วยเวียดนามอ่ะต้องใส่ชุดแดงปากแดงใส่สีอื่นไม่ขึ้นถ้าอยากเข้าท็อป5ต้องชุดแดงปากแดงมาฟินาเล่แล้วฉันให้แบบจำใครได้บ้าง1 2 3 4โอเคฉันได้ท็อป4แล้วตอนนั้นจะให้ท็อป3แล้วให้ท็อป4ผมว่าคนนี้สวยคนผิวสีอ่ะตะเกียที่ใส่ชุดสีชมพูอ่ะแล้วข้างบนมีหมวกอิงฟ้าอยู่ไหนคุณผู้ชมขอคนที่เป็นที่สุดของคนดูคอมเมนต์มาบอกปอเปี๊ยะหน่อยเชื่อมันว่าอย่างไรทุกคนอาจจะต้องแบบมีไทยแลนด์อยู่แล้ววันนี้เราไม่ว่ากันเพราะว่าอิงฟ้าก็ทำได้ดีจริงๆแล้วก็อีกเหตุผลนึงก็คือทุกคนเป็นคนไทยก็ต้องเอาใจช่วยประเทศไทยอยู่แล้วแต่ตอนนี้ปอเปี๊ยะอยากจะรู้ว่า3ชื่อล่ะ3ชื่อของคุณผู้ชมมีใครง่ายๆอาจจะเป็นไทยแลนด์แล้วก็ที่เหลืออีก2คนกูรูซาวสวยมาก Wow, what an amazing performance! Let's get กูรูซาวคือสีฟ้าข้างหลังอ่ะ They have been incredible. I think this might be the best national costume competition we've ever had. กูรูซาวคือสวยท็อป10ได้ไหม We'd love to thank our sponsors, ไทย especially เมียน thank มา you อิน to โด MS Glow, มีคนบอกว่าให้เช็ครีพับลิก Nang Brand, the MGI Fashion and ไท Accessories, ยแลนด์ Miss UK Grand อินโด Perfume, JNA, ดูสิตรงกับปกติ Vibe หรือเปล่า Liquors and Spirits, City Vision, Ivan Gunawan Cosmetics, Yeti Gold, Dr. Gigi Tevia, ว้าวเมื่อคืนนอนน้อยนะคะตัดคลิปยาวไปนิดนึง Soja, Deluz Perfume, and the venue for all คุณ the ผู้ชม events เดี๋ยวเรามาอ่านคอม Central เมนต์กันว่าคุณผู้ชมให้ International ใครกัน Convention บ้าง Center นะคะ แต่ฉันอึ้งกับความสวยของยาคูรุซาวอยู่เพราะกล้อง close up มาใกล้ๆเมียนมามีคนเมียนมาไทยแลนด์อินโดนีเซีย UK นี่แววๆว่าพี่วัดเนี่ยปีนี้คือไม่ได้แบบเป็นท็อป5นะรู้สึกว่าปีนี้จะเป็นการตัดสินแบบที่สุดเลยไม่มีแบบท็อป5ได้รางวัลพิเศษ
ชุดประจำชาติยอดเยี่ยมนะปีนี้ก็คือที่สุดมีแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้นนะคะประกาศในวันไฟนอลดิฉันชอบสีตาดิฉันสวยมากเลย PP The Cosmetics นะคะสำหรับใครที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ดิฉันสุ่มแจกนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าจะสั่งซื้อนะคะดิฉันก็ขายนะคะอายแชโดว์ที่ Line แอดนะคะมีแอดนำหน้านะ PP The Cosmetics นะคะสินค้าเข้ามาแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่แล้วก็อันนี้เป็นสีเรดไวน์นะคะแต่จะมีสีแบบสตรอเบอรี่แชมเปญที่ดิฉันทามาด้วยนะคะนี่ดิฉันทาแค่สีแรกเท่านั้นให้ดูที่สีแรกก็คือสีนี้นะคะสีนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวรออ่านคอมเมนต์กันดีกว่านะคะมีคนบอกว่าสวยมากนะคะไทยแลนด์ UK อินโดเยอรมนีไทยนะคะชอบเยอรมนีเหมือนกันแต่ชุดมันจะมีความใหญ่ไปนิดนึงเนาะเมียนมาไทยแลนด์เช็คนี่คือชื่อที่ปอกเปียจดนะคะจะมาไล่ให้ฟังนะคะทุกคนปอกเปียก็จะจดออสเตรเลียเบลเยียมแคนาดาไชน่าที่เป็นชุดมังกรเนาะโคลอมเบียก็คือสวยนะคะมาในชุดแบบดอกไม้เต็มไปหมดเลยนะคะเกียรติ USA นะคะศรีลังกานี่ก็คือสวยเหมือนกันนะศรีลังกาถ้าไม่ติดว่าแบบเดินมาก่อนไทยแลนด์ก็กะว่าจะให้อยู่นะฮะโคลอมเบียก็ให้เช็กรีพับลิกดิฉันใส่อีโมจิลูกไฟไปด้วยหลายลูกเลยนะคะแล้วก็ให้กัวเตมาลานะคะให้อินโดนีเซียอินโดนีเซียก็คือแบบลูกไฟแล้วถ้าไม่มีอีโมจิไทยแลนด์ด้วยอาจจะกดผิดนะคะให้เจแปนที่เป็นนกกระเรียนออริกามินะคะให้มอริเชียสนะคะกับการพรีเซนต์อิงฟ้ามาแล้วนะคะคุณผู้ชมโมซัมบิกให้ในการพรีเซนต์เหมือนกันนะคะเมียนมาก็ให้ทั้งในการพรีเซนต์แล้วก็การพรีเซนต์แล้วก็ชุดด้วยความสวยงามนะคะให้ไนจีเรียปานามาเปรูโปรตุเกสสเปนไทยแลนด์แล้วก็ไทยแลนด์นี่ก็คือไม่ได้เป็นอีโมจิไฟนะคะแต่เป็นอีโมจิหัวใจ5ดวงด้วยกันหัวใจ5ดวงเพราะว่ารักมากนี่คือลูกชายทำผลงานมาได้ดีมากสนมากเป็นลิงที่สนมากคุณผู้ชมให้อิงฟ้ากี่คะแนนโพดสเปนสวยน่ารักมีความเป็นนางแบบมากสเปนเราก็ชอบนะเพราะสเปนเราก็จดไว้เช่นกันสเปนแต่งมาเป็นชุดแบบแดร็กควีนนะคะแดร็กควีนแต่เรารู้สึกแบบติดตรงที่แบบสเปนคือลุคสวยชุดมีความแบบประณีตสีชมพูพาสเทลแต่งหน้าเป็นแดร็กจริงๆนะคะแต่ว่าแอบพรีเซนต์เบาไปนิดนึงเข้าใจว่ารองเท้าที่ส้นหนาเตอะขนาดนั้นทำให้การพรีเซนต์จะเต้นจะเล่นอะไรแรงมันก็จะดูลำบากนะมันสามารถเกิดอุบัติเหตุได้นะคะให้เทอร์กีแอร์ด้วยเดี๋ยวดูเทอร์กีแอร์ระบำนะคะคุณผู้ชมนี่หมุนนะคะว้ายกระโปรงเปิดระวังมีจิโผล่นะคะให้เทอร์กีแอร์ในเรื่องของการพรีเซนต์นะคะแล้วก็ให้ UK ด้วยนะคะอิงฟ้า10 เต็ม 10คุณพิมมี่บอกนะคะเลิศนะคะอยากรู้ว่ามีใครที่ดูไลฟ์ในนี้นะคะมีแพลนจะไปเชียร์อิงฟ้าวันที่25นี้ที่อินโดนีเซียเอาที่อินโดนีเซียก่อนมีใครบินไปบ้างนะคะคอมเมนต์บอกปอเปี๊ยะหน่อยอยากจะรู้ว่ามีใครบินไปที่อินโดนีเซียอยากรู้เปอร์เซ็นต์เลยหรือมีใครดูที่เมืองไทยหรือมีใครที่ไปดูที่เมเจอร์รัชโยธินที่เป็น viewing party นะคะ viewing party ที่เมเจอร์ซินิเพล็กซ์นะคะสาขารัชโยธินเพราะว่าเขาจะมีการแจกโปสเตอร์ด้วยนะคะโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นอิงฟ้านะคะไม่แน่ใจว่าอิงฟ้าเซ็นหรือเปล่าแต่ว่าเป็นโปสเตอร์แน่นอนโปสเตอร์ที่เป็นแบบชั่นหาซื้อที่ไหนไม่ได้นะคะก็สามารถไปหาได้นะคะที่งานนี้นะคะที่ปาร์ตี้เชียร์อิงฟ้านะคะเมเจอร์ซีนิเพล็กซ์รัชโยธิน25 ตุลาคมนี้นะคะพยายามไปให้ถึงตอนประมาณแบบสัก4 โมงเย็นกำลังดีนะคะค่ะไปสัก4 โมงเย็นสแตนบายนะนะคะเพราะว่ามันก็จะเริ่มถ่ายทอดสดประมาณแบบ
1 ทุ่มอะไรเงี้ยเป็นต้นไปแต่ถ้าเกิดว่าจะมา1 ทุ่มก็กระไรอยู่นะคะนะคะเดี๋ยวดิฉันเพิ่มแบนเนอร์ก่อนปาร์ตี้เชียร์อิงฟ้านะคะที่เมเจอร์ซินิเพล็กซ์รัชโยธินนะคะอย่าลืมไปเชียร์กันได้นะคะขออนุญาตเปิดตอนที่อิงฟ้าแบบพรีเซนต์ชุดประจำชาติไปด้วยนะคะแล้วคนดูในฮอลคือแบบเสียงเชียร์อิงฟ้าดังมากนะคะคุณผู้ชมแต่ดิฉันเชื่อมั่นว่าที่เมเจอร์รัชโยธินสำหรับปาร์ตี้เชียร์อิงฟ้าก็น่าจะดังกระหึ่มไม่แพ้กันแม่ปล่อยคลิปบอสกี่โมงพรุ่งนี้ตอนเที่ยงค่ะเดี๋ยวจะมาคุยเรื่องนี้ด้วยนะคะแล้วขออนุญาตประชาสัมพันธ์เดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์วิววิ่งปาร์ตี้นะคะเชียร์อิงฟ้านะคะวันที่25นี้ใครที่อยู่เมืองไทยไม่ได้ไปบินไปอินโดไม่ต้องเสียใจแต่อย่างใดนะคะเรามีวิววิ่งปาร์ตี้ในการเชียร์อิงฟ้าด้วยนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดดูในฮอลที่ซันตูจาการ์ตาเสียงเชียร์อิงฟ้าขนาดนี้แล้วถ้าที่เมเจอร์รัชโยธินคนไทย 100% จะขนาดไหนจะสนุกขนาดไหนนะคะอยากให้ไปเชียร์กันเยอะๆนะคะไปเชียร์กันเยอะๆเมเจอร์รัชโยธินเมเจอร์ซินิเพล็กซ์นะคะรับบัตรกันตั้งแต่แบบบ่าย 2 บ่าย 3ที่ก็ไปรับบัตรกันได้แล้วนะคะนี่จะมีนางงามมากันเยอะมากเลยฉันขออนุญาตพูดดีเทลนิดนึงนะคะ25นี้นะคะเราจะขอเชิญทุกคนมาส่งเสียงเชียร์ส่งเสียงกรี๊ดอิงฟ้ามาสร้างปรากฏการณ์ด้วยกันในการอิงฟ้าจะคว้ามงทองแล้วก็เริ่มสำหรับใครที่มีบัตรนะคะบอกเป็นแจกบัตรให้กับแฟนเพจแล้วก็แฟนตัวยงของแฟนเพจพีพีเดอะครีเอทีฟไปแล้วนะคะ12 ใบด้วยกันนะคะงานนี้จะได้พบกับทีมมิสแกรนด์จังหวัดต่างๆที่ได้มงมาแล้วนะคะแล้วก็รวมไปถึงมิสแกรนด์คนเก่าๆรุ่นเก่าๆที่อาจจะไม่ได้ไปอินโดก็มาเจอกันได้ที่งานนี้ด้วยนะคะมีแจกโปสเตอร์สุดพิเศษ Limited Edition 10 ใบนะคะคุณผู้ชมไปร่วมลุ้นกันได้นะคะขอยัดขึ้นภาพโปรโมทหน่อยนะคะโปรดิวเซอร์ค่ะทีม OB ค่ะขอภาพโปรโมทด้วยนะคะก็คือดิฉันนั่นเองนะคะทำคนเดียวนะคะขออนุญาตแชร์ภาพแป๊บหนึ่งนี่คือภาพโปรโมทนะคะนี่คือภาพโปรโมทนะคะโปสเตอร์อย่าลืมนะคะ25 ตุลาคมมาร่วมส่งกำลังใจเชียร์อิงฟ้าคว้ามงทองว่าคล้องจองกับโปรเจกต์ Power of Grand Thailand นะคะเป็นการไปดูอิงฟ้าพร้อมกับคนไทยทั้งโรงหนังทั้งฮอลเลยนะคะเปียแจกบัตรไปแล้วใครเป็นผู้โชคดี12 คนก็ไปรับบัตรที่หน้างานก่อนนะคะสักประมาณแบบบ่าย 3นะคะเลทสุดก็ประมาณ 4 โมงเย็นนะคะไปดูหนังไปกินข้าวร้านอาหารแถวนั้นอร่อยเยอะนะคะคุณผู้ชมแล้วก็1 ทุ่มก็ไปเชียร์อิงฟ้านะคะก็6 โมงก็ประมาณเข้าฮอลกันประมาณนี้นะคะประชาสัมพันธ์ไว้เท่านี้นะคะแล้วก็จริงๆแล้วมีอีก1 เรื่องที่อยากจะประชาสัมพันธ์เช่นกันนะคะนั่นก็คือพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชมบางคนอาจจะเห็นทีเซอร์แล้วนะคะว่าปอเปี๊ยะมีการปล่อยทีเซอร์ของคลิป PP Talk พรุ่งนี้นะคะแขกรับเชิญจะเป็นใครไปไม่ได้นอกเสียจากป๊าของเรานะคะหรือว่าเต้าบอสของเราหรือว่าคุณนวอิสระไกรศรีของเรานั่นเองนะคะขออนุญาตเอาทีเซอร์ขึ้นทีมงานคะขอทีเซอร์ขึ้นค่ะนำเสนอแป๊บนึงนะคะทำเองหมดทุกอย่างเลยคุณพ่อแป๊บนึงเสร็จใครอยากดูคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะพรุ่งนี้ตอนเที่ยงปล่อยคลิปเต็มแน่นอนนะคะสำหรับ PP Talk สัมภาษณ์คุณนวัดอิสระไกรศรีนะคะมาแล้วนะคะพรุ่งนี้ดิฉันลงทุนไปสัมภาษณ์ไกลถึงที่อินโดนีเซียเลยนะคะบาหลีแล้วก็กลับมาเพื่อที่จะตัดต่อให้คุณผู้ชมได้ดูลงทุนเยอะขนาดไหนพรุ่งนี้เที่ยงทำงานเป็นทีมใช่ทีมงานก็คือมีปอเปี๊ยะนะคะมีพัสนันนะคะมีอีป๋อแล้วก็มีอีเปี๊ยะนะคะก็ทำงานกันเป็นทีมนะคะเดี๋ยวจะเปิดภาพให้ดูนะคะว่าอะไรยังไงนะคะตัวอย่างพร้อมแล้วนะคะมายังไม่มีใครรู้ที่นี่รู้ที่แรกบอกเลยว่าที่พูดมาทั้งหมดผมว่าครึ่งหนึ่งอาจจะต้องยอมตกรอบแรก
เคยเจอ ND ล็อกมงนางงามบ้านเขาไหมคะ เยอะมาก เราถามได้ไหมว่าโปรดักชันทั้งหมดในการลงทุนแบบมาจัดที่อินโดนีเซียเนี่ยหมดไปประมาณกี่ล้านบาทคะ เจ้าภาพจ่าย อันนี้จะเป็นคำถามที่ค่อนข้างที่จะแรงหน่อยเคยมี ND ขอให้พี่นวัดล็อกให้นางงามประเทศเขาไหมคะ พี่นวัดเกือบตกกันแล้วนะสิ่งหนึ่งที่ผมทำใจล่วงห จะ น้า ตกกัน ถูกด่าแน่ เอาเมื่อไหร่ไทยแลนด์จะได้มงสักทีหนึ่ง10 ปีแล้วนะพี่วัด อิงฟ้าทำไมต้องคิดนานที่จะมงใหญ่แกรนด์อินเตอร์ได้ไหมคะ ก็ต้องยอมรับว่าอาจจะไม่ถูกใจ MGI เท่าที่ควร แม่ทำไมไม่ถูกใจ MGI เท่าที่ควรพรุ่งนี้หาคำตอบกันได้นะคะใน PP Talk นะ จะ คะ ไม่มีใครรู้ที่นี่รู้ที่แรก ปล่อยคลิปเต็มตอนเที่ยงนะคะปล่อยคลิปเต็มทางไหนทางรูตูบนะคะทางรูตูบช่องรูตูบส่วนใน Facebook จะตัดมาเป็นบางช่วงบางตอนเท่านั้นปล่อยในแฟนเพจ PP The Creative นะคะใครที่อยากดูคลิปเต็มนะคะไปดูกันได้ที่ช่อง YouTube พรุ่งนี้เที่ยงนะคะปล่อยคลิปเต็มนะฮะดูทีเซอร์อีกรอบหนึ่งเพราะว่ามันมาก จะไม่มีใครรู้ที่นี่รู้ที่แรกบอกเลยว่าที่พูดมาทั้งหมดผมว่าครึ่งหนึ่งอาจจะต้องยอมตกรอบแล้ว เคยเจอ ND ล็อกมงนางงามบ้านเขาไหมคะ เยอะมาก เราถามได้ไหมว่าโปรดักชันทั้งหมดในการลงทุนแบบมาจัดที่อินโดนีเซียเนี่ยหมดไปประมาณกี่ล้านบาทคะ เจ้าภาพจ่าย อันนี้จะเป็นคำถามที่ค่อนข้างที่จะแรงหน่อยเคยมี ND ขอให้พี่นวัดล็อกให้นางงามประเทศเขาไหมคะ พี่นวัดเกือบตกกันแล้วนะสิ่งหนึ่งที่ผมทำใจล่วงหน้าเลย เช็คกล้องใหม่ด้วยนะเมื่อไหร่ไทยแลนด์จะได้มงสักทีหนึ่ง10 ปีแล้วนะพี่วัดอิงฟ้าเขามีพร้อมที่จะมงใหญ่แกรนด์อินเตอร์ได้ไหมคะ ก็ต้องยอมรับว่าอาจจะไม่ถูกใจ MGI เท่าที่ควร น่าทำไมทำไมอะไรบอสอะไรไม่ถูกใจ MGI เท่าที่ควรทำไมตัดมาแบบนี้นะคะเกิดอะไรขึ้นพรุ่งนี้ตอนเที่ยงปล่อยคลิปเต็มมีคนถามว่าคลิปเต็มกี่นาทีคุณผู้ชมคอมเมนต์มาให้ถ่ายว่ากี่นาทีไม่ใช่20จู่ๆก็ใบเขาเฉยเลยรอคุณตอบก่อนคุณผู้ชมคิดว่ากี่นาทีให้ถ่ายบินไปบาหลีขนาดนี้ทำใจไม่ใช่ทำให้พิมพ์ผิดคืออะไรแม่คืออะไรทำใจคืออะไรเกิดมาด่าชอบบูลลี่คืออะไรพี่ทอชอบมากขอบคุณมากๆเลยนะคะ40 นาทีน้อยเกินไปค่ะคุณพงศพักทายใหม่ไม่ใช่40 นาที40 นาทีโอ้คุณเกิดมาด่ารอคำตอบเขาเอาใหม่30 นาทีไม่ใช่4 ตารางบอกว่า1 ชั่วโมงใกล้เคียงมากกว่า1 ชั่วโมงทายอีก60 นาทีก็1 ชั่วโมงก็มากกว่า1 ชั่วโมงโอ้ยเสียงมันกังวานหู1 ชั่วโมง30 นาที1 ชั่วโมงกับ1 นาที1 ชั่วโมงกับ1 นาทีคุณพ่อคุณเบอร์รี่แบล็กเลิฟวันนี้ปอเปี๊ยะจำได้เลยนะคะเพราะว่าใช้รูปโปรไฟล์อันนี้ตั้งแต่ตอนที่แบบสมัยปอเปี๊ยะทำรีแคปรายการ MasterChef นะฮะขอบคุณที่ยังติดตามปอเปี๊ยะอยู่ตั้งแต่ปอเปี๊ยะทำรีแคปรายการทำอาหารนะฮะจนมากระทั่งแบบทำPP Talkเป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะคะบินไปบาหลีนะคะกลับมาเดี๋ยวก็จะบินกลับไปอินโดนีเซียรอบนึงวันที่22นี้นะคะ1 ชั่วโมง 30 นาทีก็นานไปแม่ใช้เวลา3 วันในการตัดต่อนะคะบินกลับมาจากอินโดก็3 วันตัดต่อนะคะแล้วก็เนี่ยจะต้องแบบมีเทปแฟร์เวลของควินเทียนแล้วก็เทปมามิเทเรซ่าด้วยรอติดตามกันได้เลยนะคะอยากให้ทุกคนได้ดูกันเนาะพรุ่งนี้ตอนเที่ยงปล่อยคลิปเต็มแน่นอนนะคะก่อนจะลาจากกันนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูในวันนี้นะคะวันนี้ทำสถิติคนดูสูงสุดนะคะประมาณ 3,800 กว่าคนนะคะรวมทั้งใน YouTube แล้วก็ Facebook ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนที่ติดตามกันได้ก่อนจะลงไลฟ์จากกันไปอยากเห็นคอมเมนต์ทุกคนว่าคุณผู้ชมคิดว่าอิงฟ้าจะคว้ามงได้ไหมได้พิมพ์มาตอบว่าได้ไม่ได้ตอบมาว่าไม่ได้ก็ได้เราพร้อมที่จะอ่านนะคะเราพร้อมที่จะอ่านและก็อยากรู้ถ้าอิงฟ้าไม่ได้มงคุณผู้ชมคิดว่าใครที่คุณผู้ชมคิดว่าน่าจะมงสมมุติถ้าอิงฟ้าไม่มงคุณผู้ชมคิดว่าใครน่าจะมงก็เหตุผลนะฮะถ้าเกิดว่าไทยแลนด์ไม่มงคุณผู้ชมคิดว่าจะให้ใครมงถามกันถามในห้องดำเลยนะจบไลฟ์นี้คอมเมนต์มาใต้คลิปให้หน่อยนะคะแล้วก็ใครที่กด
ไลค์กดแชร์คลิปนี้ก็เตรียมตัวรับ PP The Cosmetic ได้เลยกล่องใหม่นะคะใหม่แกะกล่องทำมาอย่างดีใครที่อยากได้ก็สามารถสั่งซื้อได้แต่ว่าใครที่กดแชร์ปอเปี๊ยะก็คือพร้อมแจกให้ฟรีนะคะถือว่าเป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะคะเพราะว่าปอเปี๊ยะแบบไม่อยากรับโดเนทหลายๆคนบอกว่าให้ปอเปี๊ยะปักเลขที่บัญชีโดเนทหน่อยขออนุญาตไม่ให้โดเนทนะคะเพราะว่าเราเอ็นดูนะเราเชื่อมั่นว่าทุกคนเงินของทุกคนมีค่านะคะปอเปี๊ยะเป็นคนที่ประหยัดมัธยัสถ์ยังไงปอเปี๊ยะก็เห็นค่าเงินตัวเองยังไงปอเปี๊ยะก็เห็นค่าเงินของแฟนๆแล้วก็ลูกเพจเช่นนั้นด้วยเช่นกันนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะให้สนับสนุนปอเปี๊ยะก็สามารถอุดหนุนได้นะคะสั่งซื้อ eyeshadow PP The Cosmetics ได้นะคะที่ Line @PP The Creative นะคะมีส่วนลดให้599เดี๋ยวลดให้เฉพาะรายนี้นะลดให้เหลือ399 บาทนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าอยากได้ของฟรีนะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย